About the performance. Ebi byona bigambirwe nyimwabazi omu ruteerane rw'abanyamakuru orw'embaririra ya Sheema orubaire aha ntebe nkuru eza disiturikiti egi. We cannot continue with this habit y'okuzaho omuntu okabiika files omu omunki omu kabada then nyenkyakare ngu tureebe contractor ariyo nakora ki nakora omurimo tutabandize twagira ki twa twa twakicujuma. TV West ekozire okucondooza kandi twashanga ngu mukuru w'abakozi oherize kuhindurwa esande ibiri enyima, John Betunguura akakoragana n'omuhwezi wa Senior Procurement Officer, Arinaitwe Andrew owaagabire za kontrakiti ahi mukama w'omu procurement yaabaire atarikumanya. Baaba nibakora adverts, ekyo ekintu kiru ky'okugira ngu baryabita aha notice board kumara ebiro ikumi. Mbwenu waaba nooreeba procurements bari aha, mwaba nimureeba ngu timurakikozire. Nyowe tinkwenda kuhurira ngu omuntu ashemereire kugira ngu they awarded. Ekyo that is null and void. Another thing, we don't get reports. Twagambaho na Kaawa owaagyenzire, yaatugira ngu barwemarire. Hati Sheema eine kaawa ondiijo. So ebi bakureeba ngu nkakora kubi, nibamushaba naabitereeza. Abantu abarikutuura n'oburema aha mibiri yaabo nabo nibetomboitwa ngu akasente kaabo ka miriyoni itaano aku baahaire za guruupu ngu kakabuza amaisho omu disiturikiti egi. Ezikashohozibwa esente ze zitakabahikire na hati. So ekyo niija kukikuratirira aha muheru kureba ngu nakitsya aha muheru kandi n'egyo enkora mbi ekwatiraine n'abantu abaine oburema naagirwanirira ahabw'okuba ndiho kurwanirira eiraka ry'omuntu oine oburema omu disiturikiti omu n'aharurengo rwa Uganda yoona. I condemn corruption omuri Sheema ngu eraabe erimu yoona as long as ndi omu kanso nakyetegyereza ngu corruption tinyija kubura kukigamba. We have a directive Y'okureeba sure makinga sure ngu buri muntu weena obahaire ezi saccos ezibahaire akasente araabe ataka implementingire nituza kumuteeka aha mikono. Omuhwezi wa mukuru w'abakozi Wycliffe Babwebare agambiire ba kansara hamwe na mukuru w'entebe ya kataano ngu enshonga ezo nizimanywa kandi ngu bariyo nibaza kuzikoraho. The Rewards and Sanctions Committee is yet to sit and handle the matter. Kontrakiti ezirikuza kukwatwaho N'ey'okwombeka Nyabwina Primary School, amaizi ga Masheru Kakyangenyi, Kakindo na Kigarama, okwombeka Shuku Health Centre ya kana, Kiibanga Health Centre ya kashatu hamwe n'ezindi. Gashakwa Mike Atwakiire. Abanyambarara hamwe.